สวัสดีค่ะ Teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ pa haˉ tcuhˉ cawˬ laˇ ve le YouTube hpawˇ maˇ tawˆ la ve le, YouTube hpawˇ hk'a dehꞈ maˇ tawˆ la ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le. Loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ. Yaꞈ sheh htaˇ teˇ pawˆ loꞈ la ve awˬ maˇ hpehꞈ awˬ lawn le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ, awˬ yanˇ k'a 15 naˍ hti k'ai awˬ lawn le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ lehˬ neˉ hui htaꞈ maˇ law laˇ ve mehˍ le. YouTube paˇ awˬ hk'a dehꞈ maˇ kaˇ laˇ ve le, yaꞈ sheh htaˇ le hk'e te leh, teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ laiˉ suhˍ a ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, awˬ bon te leh le, gaˬ la peuˬ k'o, g'a ga กดแชร์ tawˆ a laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve mehˍ le. Yaꞈ sheh htaˇ maˇ hpehꞈ laˇ leh teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ program pa haˉ a ciˉ cawˬ law Facebook hpawˇ tuˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ k'ai law le. Yaꞈ hk'aˇ YouTube hpawˇ le, YouTube hpawˇ hk'a dehꞈ maˇ k'ai laˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ve mehˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la leh teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a k'awꞈ chehˇ a laˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ g'a tawˆ e-oˬ ve le, g'a tawˆ e sheˍ-oˬ le. Le Facebook fan page hpawˇ teˇ hkui 152 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e te leh YouTube hpawˇ kaꞈ le teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ loꞈ la awˬ lawn, 46 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ le. Kaˇ daꞈ awˬ ceˇ teˇ pawˆ lehˬ le, teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ gu chehˇ leh le, k'awꞈ gu chehˇ leh, yaꞈ sheh htaˇ maˇ kaˇ ve le, hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o awˬ ha kaꞈ maˇ cehˬ laˇ ve le. A loˬ, ca te puiˉ jaˇ mehˍ le. Yehˇ tuˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ le, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le naˍ. Ngaˬ geh k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ k'o le, mvuhˇ haw fuehˍ te aˉ ve k'oˆ ma le, a lo yaꞈ puiˉ lehˬ jaˇ yuˬ hehˉ dawˇ ve le. Ehˍ hk'ehˍ te aˉ laˇ ve law mehˍ le, ehˍ hk'ehˍ le. Maˇ laˬ laˬ ve le, mvuhˇ haw ceh fuˍ fuˍ te aˉ leh. Hk'e te leh, mvuhˇ haw ceh fuˍ fuˍ te aˉ leh k'oꞈ e heˍ ve le, ehˍ hk'ehˍ te laˇ ve le, ehˍ hk'ehˍ. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ le. Haw jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ te teˇ k'o gawˬ e k'ai hehˉ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, laiˉ kaꞈ laiˉ te hpawˇ naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ Facebook hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, g'aꞈ ca leh ca maˇ mawˬ ve le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ awˬ pon le haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga chehˇ piˇ a mehˍ le. Ngaˬ chehˇ maˇ g'a law le. Facebook awˬ shehˍ hpaˇ chaw, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma chaw shu aꞈ chehˇ piˇ maˇ g'a law le. Yaꞈ hk'aˇ shu caˉ htaꞈ caˉ chehˇ k'ai ve awˬ k'awꞈ g'a ve law le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ maˇ g'a mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon naˉ le g'a ga chehˇ piˇ a le. Ngaˬ chaw mui a leh naˍ uˉ te chehˇ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve maˇ cawˬ ve laˇ k'oˆ leh na loꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo lawˬ ve mehˍ le. Facebook fan page hpawˇ kaꞈ 380 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ 103 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Chi htaꞈ pa taw, taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la le a. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ kaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh awˬ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ lehˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa k'ai chehˇ ve yoˬ. Laiˉ kaꞈ laiˉ te law k'o, haw ve shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ hawˆ la yoˬ ceˇ heˆ le. Hk'e k'o ngaˬ geh awˬ kaꞈ haw jaˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ peuˬ e yoˬ suh la yoˬ le. Haw ve k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ le, haw jaˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le, yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Choˬ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ paˉ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ mehˍ le. Oˇ paˉ lo ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˉ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇmiˬ g'a chehˇ taˍ k'oˆ htawˇ kaꞈ le ngaˬ hui lehˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu e ceh tiˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ choˬ paˉ oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai la sheˍ mehˍ le, choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw caˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ le yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ kaꞈ oˇ paˉ awˬ kaˇ feu piˇ a le. Oˇ paˉ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ choˬ paˉ awˬ kaꞈ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ feu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ laiˉ law gu veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawˉ peu teˇ law ngaˬ hui teˇ haˉ le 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 awˬ lawˉ peu ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve lehˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawˉ peu le ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Facebook hpawˇ law k'o kaꞈ page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le peuˬ aˉ leh, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, chi ve hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le. Maˇ hpehꞈ-o law. Maˇ hpaw k'o maˇ hpehꞈ-o law, naˍ uˉ te kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ k'ai-o law mehˍ le. Teˇ peuˬ hpaw shaˍ le, maˇ hpehꞈ-o law haw jaˇ. A lo, ha chi hk'awꞈ aˬ miˍ, aˬ miˍ ce-a laˇ ve hk'e yoˬ le, awˬ hawˉ le aˬ miˍ shaˉ moˍ taˇ laˇ ve le maˇ hpehꞈ-o le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve naˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, กดไลค์ กดแชร์ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ te leh meuꞈ keu suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Teˇ haˉ le le ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawˉ peu teˇ law law k'o le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ le. Peuˬ taˉ leh nyi law teˇ law law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ k'ai chehˇ ve a naˍ naˍ buˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. A naˍ naˍ buˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyehˬ hk'aˬ k'oˆ gaˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ. Yaꞈ puiˉ laiˉ taw nehˉ te leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hk'aˬ k'oˆ gaˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ le. สวัสดีครับ mehˍ le. K'awꞈ nawˉ lehˬ lawˬ heh puiˉ awˬ. Hk'aˬ gaˬ le a shehˆ ngaˬ. K'awꞈ hk'e chehˇ ve kaꞈ, hk'aˬ sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ce le. Eˬ le, leuˇ kaꞈ leuˇ mehˍ le. Teˇ hkui teˇ yaꞈ te k'o le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ ve yoˬ le. Awˬ nyi awˬ haˉ maˇ hto laˇ heˆ law le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ nyiˇ nyi mehˍ le. Shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 15 nyi le. Yaꞈ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Htawˇ laˬ nyi k'oˆ ve chi pa tehˇ nyi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Pa tehˇ nyi le htawˇ laˬ nyi k'oˆ ve yoˬ. Neˉ hui Laˇ huˍ ha pa liꞈ hk'a suhˍ le awˬ nyi awˬ haˉ shawˍ taˍ ve to nuˇ to shaˆ 12 hkeh cawˬ ve yoˬ. Teˇ jaw k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, aˉ nyi htaˇ k'o laˇ nyi k'o yaꞈ nyi htawˇ laˬ nyi naˉ le. Htawˇ laˬ nyi, htawˇ laˬ nyi k'oˆ k'o pa tehˇ nyi le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ kaꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawˉ peu te lawˬ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ peuˬ aˉ k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve a naˍ naˍ buˬ lonˉ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ le. K'awꞈ peuˬ aˉ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve le sa taˇ teˇ hpaˍ te leh kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh hpehꞈ k'ai chehˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, aˬ meh teˇ hkui ngaˬ hui teˇ law peuˬ teˇ law teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Chaw yaˇ chi saꞈ caˬ hkaˇ bon haw laˇ k'o, nawˬ neh kaꞈ kanˉ maˇ te awˬ lawn mehˍ. Oˇ nawˬ neh kaꞈ kanˉ maˇ te awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, k'oˆ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve law k'o kaꞈ le venˇbaˆ hpehˇ laˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw caˬ hkaˇ bon tawˆ la leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ leuˇ peuˬ leh k'oˆ ve caˬ hkaˇ bon teˇ k'awꞈ dawˇ k'ai leh oˇ hk'e le na. Oˬ, maˇ dawˇ le. Hk'e k'o, daꞈ jaˇ ve yoˬ le. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ kaꞈ le awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui awˬ lawˉ peuˬ te lawˬ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ htaꞈ le teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn htaꞈ nyi ve law k'o le, saꞈ caˬ hkaˇ bon nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaꞈ nyi 15 nyi taˍ leh 17 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ ehˉ teˇ pui meuˇ loꞈ la ve ceˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ haw jaˇ k'oˆ yoˬ. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ laiˉ ti law k'o maˇ laˬ le. Uˉ paˍ maˍ te k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ a hpuiˇ saˍ sai k'o, yaꞈ sheh mvuhˇ hpeuꞈ paˆ awˬ lawn k'o mvuhˇ haw uiˍ jaˇ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ ngaw ngaw te-oˬ. Awˬ kiˇ te laˬ ve k'oˆ jaˇ ve cawˬ ehˉ mehˆ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw ceh meuˆ k'ai leh le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ-oˬ law le, ehˍ hk'e ceh te laˇ ve law le. Mvuhˇ haw ceh laˬ le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw jaˇ naˉ le, haw chiˇ haw moꞈ k'ai ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, chi hk'e hpehꞈ ve chi lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ hiˆ maˍ laˇ chehˇ ve ceˇ le. Laˇ awˬ yaˇ jehˬ awˬ hk'aw teˇ hk'aˇ laˬ chehˇ ve kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ รายงาน laˇ k'oˆ piˇ-a le. Le a ciˉ hto laˇ le. Eˬ le, a ciˉ hto laˇ le. Eˬ le, hk'e k'awꞈ te leh nyi shaˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ law le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law mehˍ le. Laiˉ kaꞈ laiˉ te yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ nyi ve law k'o lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ, 100 ve awˬ hk'aw lo 40 เปอร์เซ็นต์ hk'e k'o, teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve lehˬ le, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง le, พะเยา แพร่ น่าน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก te leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hk'a gaˬ ceˇ saꞈ caˬ hkaˇ bon. Le teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te mehˍ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ teˇ kaꞈ le le hk'a biˇ k'ai ve maˇ heˆ law le. Mvuhˇ naw ma awˬ hawˉ hk'a shuˍ chehˇ k'oˆ kaꞈ le, teˇ kaꞈ le le hk'a shuˍ k'ai ve maˇ heˆ law le. Teˇ kaꞈ le le teˇ te le le laˬ mehˍ law le. Le, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi taˍ leh awˬ 17 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ saꞈ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ puiˉ maˇ laˬ kaꞈ nyi ma taˇ luˬ le awˬ lawn k'o, 16 nyi 17 nyi k'o nyiˇ nyi leuˉ a heˆ le. Teˇ haˉ maˇ laˬ kaꞈ teˇ haˉ laˬ tuˬ yoˬ le saꞈ caˬ hkaˇ bon a. Le, hk'e k'o taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ law k'o, haw ve awˬ shaˉ k'oˆ ve lehˬ le, 35 taˍ leh le 36 te aˉ leh 40 hk'a gaˬ taˆ ve ceˇ. Haw jaˇ le. 40 hk'a gaˬ te laˇ hpaˇ kaꞈ kaꞈ lawˆ pui. Haw jaˇ le. Hk'e k'o aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ le, k'awˇ k'awˇ lehˬ ve teˇ hpaˍ veuꞈ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ mvuhˇ cha g'a chehˇ leh g'a haw laˇ k'o haw jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ kehˬ lehˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ le. Iˉ kaˆ teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ dawˬ maˇ ve law k'o le maˇ hpehꞈ ve le. Iˉ kaˆ chi kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o iˉ kaˆ chi kaꞈ le, naˍ hkehˉ hkaw, a ngeu hkaw teˇ hpaˍ dawˬ ve chi kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi ceˇ. A ngeu hkaw chi kaꞈ le maˇ daꞈ ve iˉ kaˆ yuˬ te a ve law k'o naˉ, a hpfuhˇ e kehˬ mawˬ dawˇ kaꞈ le awˬ nawˬ nehˆ cawˬ ve maˬ maˇ heˆ law k'o nawˬ laˬ hkehˇ hpfuhˇ e ve awˬ hk'aw lo a ngeu kuiˬ ca nyi le. Awˬ nawˬ nehˆ, awˬ nawˬ nehˆ maˇ heˆ oˇ ve, a ma k'oˆ leh, iˉ kaˆ hk'aw teˇ pawˆ pawehˇ k'o ngaˬ iˉ kaˆ ca dawˬ e k'o le maˇ daꞈ ve awˬ hawˉ hk'e tawˍ cawˬ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui iˉ kaˆ chi a ngeu te ve teˇ hpaˍ hk'e yoˬ. Chi ngaˬ hui a ngeu kuiˬ peuˬ a laˇ k'o le awˬ hawˉ k'o awˬ miˇ tawˆ la ve naˉ. Awˬ nawˬ nehˆ k'oˆ ve oˇ ve a le awˬ miˇ, awˬ miˇ awˬ miˇ awˬ k'aˇ laˇ ve le. Maˇ daꞈ kehˬ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh te a ve iˉ kaˆ law k'o le, ngaˬ hui mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o naˍ hkehˉ chi kaꞈ daꞈ kehˬ jaˇ ve maˇ heˆ le. A ngeu hkaw naˉ, a ngeu hkaw kehˬ ve hk'a dehꞈ ve dawˬ gaˇ ve law k'o le nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui aˉ hk'aw, aˬ tuˇ yeˬ hk'aw a ngeuˍ hkaw te leh dawꞈ ceˇ. Oˇ hk'e k'o lehˬ kehˬ ve daꞈ jaˇ ve iˉ kaˆ le a ngeuˍ hkaw ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a dawˬ ve yoˬ. Maˇ ve ngaˬ hui a, ngaˬ ngaˬ ve hui tiˉ hui gaˇ leh le. Yaꞈ k'aw jaˇ ngaˇ baꞈ 10 baꞈ ca veuˬ k'o jaˇ ca maˇ jaˇ le. Hk'e k'o a ngeuˍ hkaw chi kaꞈ nyi a k'o hpfuhˇ e kehˬ daꞈ jaˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ yuˬ te a ve law k'o le ngaˬ hui dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ luˬ ve maˇ k'oˆ le, hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Hawˬ chi hawˬ mawˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ saˍ chi hk'a bon le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ le maˇ caˇ heꞈ htaˇ nyuˬ a ceˇ le. Nyuˬ leh awˬ piˍ maˇ daꞈ k'o taˇ caˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le awˬ piˍ maˇ daꞈ leh caˇ ve law k'o kaꞈ le, g'uˇ piˍ naˍ ve le g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ luˬ ve k'ai ve mehˍ le. Chi teˇ hkui chi a haw, maˇ k'oˆ le, kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ cawˬ te k'o hpu kaꞈ ca haˍ jaˇ te k'o teˇ hpaˍ law k'o, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˉ lai ve pa taw leh awˬ hk'e ci nu a kaꞈ caˇ sheˍ ve naˉ le. Shiˉ lai ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o neˇ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ ve law k'o neˇ hui awˬ to kaꞈ maˇ naˍ maˇ gawˬ leh chehˇ sha puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a caˇ cawˇ e ve law k'o le g'uˇ piˍ naˍ aˉ k'aꞈ luˬ ve le caˇ hpiˆ caˇ yaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ ve a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ le mvuhˇ cha chiˇ leh haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui iˉ kaˆ kaꞈ le i awˬ ve kaꞈ hiˉ laˬ hkehˇ awˬ hk'oˆ dawˬ taˆ e ceˇ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ dawꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˉ lawˉ peu teˇ taw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn te aˉ leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ heh loꞈ la taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ Covid 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le saˍ chi hk'a bon teˇ geh nyi k'ai sheˍ le nawˬ a ciˉ รายงาน piˇ a le. Le awˬ bon jaˇ. Teˇ haˉ teˇ haˉ kaꞈ tawˆ la leh chi ve awˬ lawn ceh teˇ k'oˆ ve le ngaˬ. Chi teˇ maˬ maˇ oˇ ve naˉ. Awˬ bon jaˇ le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kanˉ te a ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh teˇ geh nyi k'ai gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo caˇ laˇ hk'a peu-eˬ tehˆ g'a ve a ciˉ yaw ve hk'e k'ai neˬ le. 19,742 le. 19,742 g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ baˬ miˬ k'awꞈ la ve kaꞈ 52 g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le chi ve awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ hpawˇ tiˉ ve hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ laˇ k'o, 1,372,062 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le. Teˇ laˬ hpaˇ awˬ lawn mehˍ chi hk'awꞈ hpawˇ ve ceh tiˉ kaꞈ hk'e k'o chi hk'awꞈ hpawˇ ve chi k'oˆ gaˇ ve January, February, March a pa chi awˬ hk'aw ceh ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw suh ve kaꞈ 70 g'aˇ cawˬ law le. Chaw suh ve maˇ law ne. Caˇ laˇ le, awˬ suhˉ geh la ve chi awˬ hk'e a ciˉ k'awꞈ yaw la awˬ lawn yaꞈ hk'aˇ chaw suh ve chi 70 g'aˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo le hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 2150 g'aˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Chaw a naˍ Covid hpehꞈ leh suh ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ chaw naˬ leh suh ve g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ law mehˍ le. Saˍ ca hk'a bon peuˬ laˬ taˍ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ suh ve kaꞈ teˇ g'aˇ law k'o yaˇ ehˉ awˬ ha pai teˇ heꞈ ve ceˇ. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ leh a naˍ cawˬ ve chaw leh le yaˇ ehˉ a shaꞈ teˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ law k'o, shaˍ tiꞈ taˍ k'oˆ law mehˍ le a naˍ Covid chi kaꞈ le chaw chi teˇ nyiˇ moˍ shehˆ moˍ htaꞈ law k'o maˇ htaˇ law ceˇ k'oˆ ma saˍ ca hk'a bon le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve maˇ maˇ ve naˉ le chi htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ teˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ te leh chaw mawˇ chaw kehˉ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve leh le awˬ to hk'aw lo a naˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ cawˇ law mehˍ le a naˍ Covid chi kaꞈ. Hk'e k'o teˇ yaꞈ law k'o le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ caˇ laˇ chaw ATK ve maˇ yuˬ pawˆ a mehˍ saˍ ca hk'a bon. Hk'e k'o ATK kaꞈ pawˆ laˇ k'o awˬ laiˉ muiˬ g'aˇ ve yoˬ le teˇ nyi le le kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi a ciˉ yaw la ve k'oˆ laˇ kaꞈ le nyi ma sha la ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ le teˇ จังหวัด le le kaꞈ zuhˇ a ve law Covid maˇ cawˬ ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o maˇ รายงาน laˇ oˬ le chi ma ma le. Hk'e k'o teˇ kaꞈ le le kaꞈ zuhˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o saˍ ca hk'a bon le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ k'oˆ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, naˆ tsuhˇ vaˇ si shehˆ g'oꞈ teˇ g'oꞈ maˇ juˇ heˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haˆ juˇ la-oˬ tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ paoˉ leh hto tzuhˬ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma. A ma te le k'oˆ k'o le, shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˆ faˍ ve chaw chaw hk'aˬ hk'e ve htaꞈ ga laˇ ve naˉ. Naˆ tsuhˇ shehˆ g'uꞈ juˆ a law k'o awˬ hk'e le, ngaˬ hui a naˍ Covid 19 geh leh awˬ hk'e maˇ suh ve a le. 97% tehꞈ maˇ ga laˇ g'a ve ceˇ mehˍ ve teˇ hpaˍ le. K'oˆ gaˇ ve a, teˇ g'uꞈ nyiˇ g'uꞈ juˆ ve chi kaꞈ, chi ma ma maˇ htaꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o teˇ g'uꞈ juˆ a ve chi awˬ hk'e teˇ hk'awꞈ hpaˇ awˬ lawn k'o oˇ ve naˆ tsuhˇ awˬ shaˉ lehˬ ve le. Hk'e k'o, nyiˇ g'uꞈ teˇ g'uꞈ juˆ a ve kaꞈ k'awꞈ peuˬ hpawˇ chehˇ a ve hk'e te leh, chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ haˉ k'awꞈ juˆ la k'oˆ chehˇ ve law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi shehˆ g'uꞈ juˆ a law k'o lehˬ, 97% hk'e faˍ g'a ve ceˇ le, suh maˇ suh tuˬ ve a naˉ. Hk'e k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ haˉ juˆ e cawˇ law le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui tcuh k'awꞈ hpawˇ chi shu a hk'e le juˆ laˇ chehˇ sheˍ ve leh le, naˆ tsuhˇ kaꞈ ngaˬ suh teˇ suhˉ htaˇ nyi nyi law k'o awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ chi kaꞈ laiˉ ceuˬ leuˆ g'a law k'oˆ ma nawˬ maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui shehˆ ceuˬ leuˆ tcuh laˇ ve, AstraZeneca, Pfizer leh awˬ hk'e Moderna le shehˆ ceuˬ cawˬ ve law le. Chi ve shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ a naˉ. Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ ngaˬ miˇ ma k'oˆ hkawˇ maˇ na le, ngaˬ Pfizer ca juˆ keu aˉ ve, Moderna juˆ k'o naˬ jaˇ k'oˆ leh, laꞈ k'aˉ naˬ jaˇ law tiˉ k'oˆ laˇ mawˬ leh le. Hk'e te leh ngaˬ Pfizer ca juˆ aˉ ve, Pfizer juˆ teˇ k'o, ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ k'ai la k'oˆ ma, yaꞈ laꞈ k'aˉ chiˉ ceh naˬ ve ceh le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ hkui chi a teˇ g'aˇ hpuiˇ le le kaꞈ cawˬ ve leh mehˍ le, ngaˬ hui ceˇ mehˍ law k'o. Yoˬ le, teˇ g'aˇ hpuiˇ le le kaꞈ le, a naˍ Covid chaw chi teˇ hkui ve awˬ yaˇ pehˉ daꞈ maˇ jaˇ ve leh le, สายพันธุ์ Omicron BA.1 leh BA.2 hk'a shuˍ laˇ awˬ viˉ yoˬ ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ geh laˬ ve awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ laˬ ve le, BA.2, BA.2.2 k'oˆ ve, 2.2 chi teˇ hkui k'awꞈ gaˬ la law mehˍ ngaˬ Htaiˇ miˬ awˬ kaꞈ. Chi ve le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ Hong Kong mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ. Hk'e te leh naˬ kaꞈ naˬ maˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ kaꞈ biˇ siˆ leh le, chaw suh kaꞈ maˇ ve ceˇ. สายพันธุ์ Omicron BA.2.2 le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˇ g'aˇ tehˆ mawˬ ceˇ. Yoˬ yoˬ, a miˇ htaˇ ngaˬ kaꞈ sha taˇ ceˇ g'a g'aw. Hk'e te leh teˇ g'aˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw ceˇ, yaꞈ teˇ g'aˇ law k'o baˬ mvuhˇmiˬ chaw k'oˆ law le, shehˆ g'aˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ chaw ceˇ. Le, hk'e k'o chi teˇ hkui กรมวิทยาศาสตร์ hpawˇ naˉ กรมวิทย์ hpawˇ le, yawˇ hui kaꞈ le chi nyi tehˆ nyi leh chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o loꞈ la ve awˬ pfuhˇ ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ pfuhˇ ma chi hk'aˬ hk'e taw hehˇ ve le, hk'aˬ hk'e taw naˬ jaˇ k'ai tuˬ laˇ maˇ heˆ leh, peuˬ laˇ ve chi teˇ hkui g'a hpuˇ chehˇ ve Omicron สายพันธุ์ BA.1 leh BA.2 hk'e ceh law k'o, le hk'e taw taw maˇ kawˆ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pfuhˇ ma chi leh Hong Kong mvuhˇmiˬ awˬ hk'e le hpehꞈ leh le, oˇ hk'e le te naˬ jaˇ ve law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ Covid faˍ ve chi kaꞈ awˬ hk'aˇ g'a k'awꞈ peꞈ pa k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, awˬ suhˉ loꞈ la ve htaꞈ pa taw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ chi nyi tehˆ nyi chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e ceh ve naˉ, k'oˆ maˇ g'a heˆ ceˇ. Teˇ hkui hk'e g'a chaꞈ nyi sheˍ ve naˉ le, yawˇ kaꞈ oˇ ve awˬ pfuhˇ ma yuˬ leh teˇ pawˆ g'a k'awꞈ chaꞈ nyi ve. Hk'e k'o hk'e awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ mehˆ suhˍ ceh nyi leh chaꞈ nyi g'a maˇ heˆ leh le, chi awˬ hk'e awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ ha g'a htawnˍ nyi ve le. Oˇ hk'e te htaˇ, suhˍ ve a pa taw leh awˬ hk'e g'a law sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kaꞈ ga laˇ oˬ ceˇ mehˍ le, awˬ suhˉ teˇ maˬ kaꞈ le. Awˬ suhˉ kaꞈ k'awꞈ ga laˇ oˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve chaw le, ngaˬ hui ca vaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, teˇ nyi ve a chaw teˇ g'aˇ a laˬ hk'e ca suh chehˇ law k'oˆ ma, Covid hpehꞈ leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le teˇ nyi le le kaꞈ ca cawˬ chehˇ law le, a laˬ hk'e teˇ nyi ve a teˇ g'aˇ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ceˇ maˬ chaw 14 nyi awˬ hk'aw lo ve รายงาน laˇ ve k'oˆ ma, yawˇ cha liꞈ a ve k'oˆ ve naˉ, 14 nyi awˬ hk'aw lo le oˇ hk'e te leh hto laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ maˇ gaˬ g'uˇ suhˍ le, chaw mawˇ a shaꞈ hkawꞈ chi hk'awꞈ teˇ moˍ lehˬ le, shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ maˇ juˆ heꞈ ve chaw haˆ juˆ la oˬ ceˇ mehˍ le. Kawˇ lawˇ piˇ maˬ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te laˇ k'o chaw k'ai k'ai la la te a k'o a naˍ chi k'awꞈ pehˉ daꞈ k'ai k'ai ve maˇ te tuˬ yoˬ ceˇ le. Laiˉ g'aˇ nyi ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, chaw a naˍ hiˉ ceuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o chaw chi teˇ g'uiˬ chi haˆ juˆ la k'oˆ chehˇ a ma te le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e teˇ pawˆ pawehˇ k'o ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ heˆ dawˇ teˇ kaˬ maˇ k'ai dawˇ leh maˇ oˬ ve chi awˬ hk'e aˉ hk'aw chehˇ a ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ ma k'awꞈ g'a ve le. A ma te le k'oˆ k'o yaˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ tawˆ e chehˇ ve teˇ nyi le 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 kanˉ te ve maˇ k'oˆ, caˇ tuˬ vuiˬ caˇ e maˇ k'oˆ le, tcuh huˉ e maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o chi hk'e ve a te leh k'awꞈ yuˬ k'awꞈ la leh aˉ hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pehꞈ piˇ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ le ngaˬ hui kaꞈ shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ chi awˬ hk'e juˆ cawˇ ve yoˬ le. A ma teˇ hkui ca hpehꞈ a laˇ law k'o maˇ heˆ law k'o maˇ juˆ a law k'o awˬ hk'e maˇ juˆ a law k'o เปอร์เซ็นต์ a ciˉ maˇ ve naˉ suhˍ hpawˇ le. Hk'e k'o juˆ a law k'o 97% hk'e faˍ laˇ g'a ve ceˇ. Chi le nyi g'oꞈ maˇ g'a awˬ shehˆ g'oꞈ g'a k'awꞈ juˆ htehꞈ tuˬ loˍ ve law tehꞈ k'oˆ leh le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hto tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le คณะรัฐมนตรี kaꞈ le ครม. awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o le, a naˍ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ le, Molnupiravir leh awˬ Favipiravir chi ve yuˬ loꞈ la leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ taw piˇ leh haꞈ shaˉ tuˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le k'awꞈ jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ hk'aˇ tcuhˉ paˍ ve ceˇ naˆ tsuhˇ yuˬ loꞈ la ve le. Maˇ k'awꞈ yuˬ loꞈ la tuˬ le k'oˆ k'o le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu taˍ ve lehˬ le, a naˍ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve naˆ tsuhˇ Favipiravir le chi ve leh, le Remdesivir k'oˆ ve Remdesivir le, chi nyiˇ yaꞈ yuˬ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ le shaˍ gaˬ la-oˬ ve naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, shaˍ k'awꞈ shaˍ tuˬ heꞈ ve ceˇ mehˍ le, 17 laˬ suhˍ hpaˆ le, Favipiravir naˉ le 17 laˬ suhˍ hpaˆ naˉ le hk'e te leh, Remdesivir le 5166 kaw ceˇ chi awˬ kaw shawˍ ve law shaˍ chi hk'a bon le chi hk'e te yuˬ loꞈ la leh, a naˍ โควิด hpehꞈ ve naˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le naˆ tsuhˇ a naˍ โควิด htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ve Favipiravir chi kaꞈ shaˍ chi hk'a bon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve chaw maˇ heˆ kaꞈ awˬ to hk'aw a naˍ cawˬ ve chaw law k'o naˆ tsuhˇ chi haꞈ taw piˇ ve law. A ma te le k'oˆ k'o maˇ g'a naˬ jaˇ maˇ k'ai tuˬ naˉ, awˬ g'aˇ maˇ maˇ ve htaꞈ pa taw naˆ tsuhˇ haꞈ taw piˇ ve, naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ dawˬ a k'o le, โควิด awˬ pfuhˇ ma chaw chi ma ma maˇ k'awꞈ pehˬ k'ai ve ceˇ, awˬ yehˉ maˇ hpiˇ k'ai g'a ve naˉ, yuˬ tiˍ g'aˇ ve le hk'e k'o na vaiˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o le, naˆ tsuhˇ maˇ dawˬ kaꞈ yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ na e puiˉ law ceˇ a naˍ โควิด chi le. Chi kaꞈ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh le a naˍ โควิด hpehꞈ ve chaw htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o shaˍ chi hk'a bon le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˍ โควิด teˇ pawˆ k'awꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hk'e te leh yawˇ hui chaw lawˆ kaꞈ lockdown ve law mehˍ, a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le nuˇ awˬ naˆ hk'aw naˍ maˇ naˉ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi 省政 chi awˬ hk'e le, a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ law k'o awˬ hk'e chi ma maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tehˆ nyi ve chi awˬ hk'e shehˆ pfuhˍ awˇ pfuhˍ hk'e k'ai la ceˇ k'oˆ ma. Chaw oˇ ve naˍ maˇ jaˇ ve le, naˍ maˇ jaˇ ve le k'awꞈ tawˆ la ve chi hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ hui aˉ nyi htaˇ taˍ ve naˍ lockdown ve le, lockdown le yoˬ le hk'e te leh, chi tehˆ g'a ve chi hk'e ma tehˆ g'a ve ceˇ shaˍ chi hk'a bon. Hk'e k'o awˬ hk'e tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e ca laˇ hk'a peu-eˬ ve shawˍ laˇ k'o, ปักกิ่ง leh เซี่ยงไฮ้ ceˇ. Chi ve chi awˬ hk'e teˇ kaiˬ tiˉ mehˆ le. 深圳 le ปักกิ่ง leh awˬ hk'e เซี่ยงไฮ้ kaꞈ ve law hk'e k'o hk'a peu-eˬ ve chi, chi teˇ hkui tehˆ g'a ve hk'a peu-eˬ ve awˬ chi 120000 leh awˬ hk'e 500 g'aˇ gaˬ awˬ lawn hk'e te leh chi ve awˬ hk'aw lo chi chaw suh ve kaꞈ 4636 g'aˇ gaˬ awˬ lawn ceˇ. Maˇ jaˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh hk'e Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi chi teˇ hkui yawˇ lockdown te ve, lockdown te ve chi awˬ hk'e a shu g'a yawˇ yehˬ hk'aw ceh g'a chehˇ ve naˉ awˬ baˬ awˬ paˇ g'a tawˆ la le. Peuˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te jaw ve hk'a shuˍ shuˍ naˉ. Hk'e k'o yawˇ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve le, caˇ tuˬ vuiˬ ve, caˇ tuˬ ca vuiˬ caˇ la ve le, teˇ ceuˬ ceuˬ ca te la ve oˇ hk'e ve chi teˇ yehˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ piˇ a hkaw piˇ laˇ ve hk'a shuˍ ceh g'a tawˆ la le, maˇ heˆ law k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˉ hkaw ceh g'a chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ shaˍ hoˆ peuˬ heˍ ve ceˇ le. Yawˇ hui shaˍ lockdown ve naˉ awˬ lawn k'o Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw liˇ hehnˇ jaˇ le. Hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw a naˍ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ yawˇ geh awˉ lawˉ hpehꞈ a kaꞈ le yawˇ hui awˉ lawˉ yuˬ daꞈ g'aˇ ve k'oˆ ma shaˍ chi hk'a bon. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui teˇ pfuhˆ k'awꞈ tawˆ la chehˇ awˬ ceˇ, a naˍ โควิด naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ naˉ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e ponˬ laˬ ve taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo aꞈ kehˉ nyiˇ pfuhˍ k'awꞈ maˇ ve ceˇ mehˍ le. Peuˬ taˍ ve nyiˇ hk'awꞈ naˉ le, nyiˇ hk'awꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ nyiˇ pfuhˍ k'awꞈ maˇ ve chi hk'e. Hk'e te leh maˇ lockdown maˇ hpehꞈ ve naˉ, Hehˆ paˍ chaw chaw kaꞈ chaw maˇ jaˇ te k'o le hk'e k'o, Hehˆ paˍ ve สังคม chi awˬ hk'e yawˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ le hk'a geh chehˇ ve le, yawˇ hui ตระกูล แซ่ leh le hk'e k'o, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e pehˉ daꞈ k'ai nga jaˇ ve le, pehˉ daꞈ k'ai nga jaˇ ve. Hk'e k'o yawˇ hui chi teˇ hkui lockdown ve law mehˍ le. Hehˆ paˍ ve chaw taˇ te k'oˆ law maˇ g'a te ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'e taˇ te k'oˆ kaꞈ, Nawˬ mawꞈ k'aw hpaˇ hk'a leh behˆ k'oˆ kaꞈ maˇ beh le, te to chehˇ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw tuˉ k'o beh puiˉ a law, yaꞈ hk'aˇ baˬ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ca geuˆ la ve hk'a dehꞈ maˇ beh law k'oˆ ma le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw g'aꞈ maˇ beh mawˬ le teˇ hpaˍ law k'o ngaˬ oˇ teˇ kaˬ kaˬ ca k'ai kaꞈ nyi nyi, heh puiˉ hk'aw suh ca k'ai k'o maˇ beh law, nawˬ oˇ ve chaw moˍ lonˉ kaꞈ le ngaˬ nyi ve. Awˬ tehˬ awˬ hk'a dehꞈ beh cawˇ ve le. Hk'e k'o shaˍ ca hkaˇ bon a, chi teˇ hkui naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ k'awꞈ yawˇ la law k'oˆ ma le, miˬguiˬ hk'oˆ lo ve kaꞈ le. A ma te ceˇ le, awˬ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ a ciˉ yawˇ la ve chi lehˬ, naˍ manˇ a ciˉ yawˇ la ve chi awˬ hk'e, chi teˇ hkui chi awˬ hk'e, luˇ shaˆ jehˬ awˬ, luˇ shaˆ naˍ manˇ hk'a peu-eˬ maˇ yaꞈ tawˆ kaꞈ, luˇ shaˆ jehˬ naˍ manˇ maˇ yuˬ kaꞈ chi teˇ hkui oˇ ve shaꞈ uꞈ leh awˬ hk'e oˇ ve kaꞈ yawˇ kaꞈ k'awꞈ yaꞈ tawˆ a kaꞈ k'oˆ k'oˆ chehˇ mawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'e bawˆ daꞈ ve kaꞈ, a ciˉ bawˆ daꞈ ve a pa taw yoˬ le. Naˍ manˇ taˆ la ve kaꞈ bawˆ daꞈ ve a yoˬ mehˍ le. Luˇ shaˆ leh awˬ hk'e Ukraine le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi yawˇ kaꞈ k'awꞈ jehˬ daꞈ leh le maˇ heˆ law k'o mvuhˇmiˬ paˆ poˬ law chi teˇ hkui le. Awˬ ti a yiˇ uiˍ ve Ukraine mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve tawˇ paˉ k'o caꞈ poˬ deh kuiˬ hk'e ve, maꞈ yaˇ taꞈ hk'e ve le, maꞈ naˆ teh kuiˬ hk'e ve, oˇ hk'e ve kaꞈ law k'o chi hk'a peu-eˬ bawˆ tuˉ poˬ ve law le maˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui bawˆ daꞈ ve k'awꞈ jehˇ a leh, meuˇ lonˉ k'awꞈ te daꞈ k'oˆ ve law le. Meuˇ lonˉ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve kaꞈ chi feˇ chehˇ a ve le, teˇ nyi chehˇ chi kiˇ lo hk'e ceh chehˇ a ve. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui oˇ teˇ k'o maˇ loꞈ e naˉ hk'e yaꞈ hk'aˇ yawˇ oˇ kaꞈ nu meuˇ ehˉ teˇ g'aˇ le, maꞈ yaˇ taꞈ chi hk'e ve hk'a peu-eˬ maˇ oˬ ve dawˆ baˬ poˬ law k'oˆ ve, oˇ ve aˬ miˍ suhˍ teh kuiˬ ve le. Chi hk'e te leh chi teˇ hkui chi awˬ hk'e yawˇ hui kaꞈ teˇ pawˆ naꞈ uˉ k'awꞈ te daꞈ leh awˬ hk'e k'awꞈ jehˇ a shaˍ chi teˇ hkui le. Jehˇ tuˬ ve aꞈ naꞈ uˉ te daꞈ a k'o chehˇ naˉ, shehˆ pawˆ poˬ ve teꞈ chiˉ te maˇ g'a le, awˇ pawˆ teˇ pawˆ. Hk'e k'o awˬ hk'e awˇ pawˆ teˇ pawˆ chi awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw aꞈ awˬ kaˍ te leh awˬ hk'e jehˬ laˆ, ciˉ jehˬ laˆ k'oˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e yawˇ kaꞈ chi pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui jehˬ daꞈ hawˍ law k'o awˬ hk'e maꞈ maˇ k'awꞈ bawˆ daꞈ ve naˉ. Maꞈ maˇ bawˆ daꞈ kaꞈ hk'e kaꞈ chi teˇ hkui luˬ ve shiˆ ve chi awˬ maˇ jaˇ oˬ le ca k'oˆ a laˇ k'o awˬ hk'e mvuhˇmiˬ Ukraine mvuhˇmiˬ kaꞈ luˬ ve shiˆ ve g'a hkanˍ caˇ maˇ jaˇ oˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e chaw kaꞈ hk'a caweh suh ve naˉ hk'e k'o, bawˆ daꞈ ve k'oˆ law k'o nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ suh ve naˉ le. Teˇ teˇ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo gu hehˉ taˍ cawˇ ve chaw le, meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpehꞈ tuˬ ve ceˇ mehˍ shaˍ ca hkaˇ bon le, caˇ tuˬ hk'aˆ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hpawˇ teˇ k'o a shu ve hk'aw awˬ te caˇ, ti mi heh te caˇ paˍ teˇ hpaˍ law k'o awˬ maˇ meuꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Europe hpawˇ ve chi awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o lehˬ, hk'a dehꞈ faˍ taˍ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, luˇ shaˆ chi awˬ hk'e caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ yawˇ hui kaꞈ yaꞈ tawˆ la hk'aˇ ba le hk'e ve le, hk'aˇ saˍ li hk'e ve, hk'aˇ saˍ li maˇ heˆ hk'aˇ ba le k'oˆ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ le. Caˇ tuˬ le ngaˬ hui Kaˇ laˇ chi awˬ hk'e yawˇ mvuhˇ shawˉ k'awꞈ neˇ hk'e le awˬ ca meh le yawˇ hui le hk'aˬ nuˉ pa te tawˆ tuˬ ve oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ te ve le hk'e k'o, yawˇ lehˬ maˇ shoˍ hk'awˇ a laˇ k'o, yawˇ hui a leh shu yawˇ a awˬ chawˇ maˇ te o te a laˇ k'o, yawˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e hk'e k'o, yawˇ awˬ chawˇ maˇ te laˇ k'o, yawˇ kaꞈ nawˬ hui a teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hawˉ laˇ o. Hk'e k'o naˉ naˍ maˇ kaꞈ te leh awˬ hk'e, sho hk'e ve le, nickel hk'e ve, ทองแดง hk'e ve chi teˇ g'uiˬ, luˇ shaˆ miˬ chi yawˇ hui tiˉ te tawˆ ve law k'oˆ ve hk'e te leh awˬ hk'e, chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ maˇ k'awꞈ hawˉ a laˇ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chi meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpehꞈ ve naˉ, naˍ maˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve le. Hk'e k'o ponˬ laˬ htaˇ k'o yawˇ chi 40% hk'e lo mehˍ le, Europe hpawˇ suhˍ hk'e ve. Hk'e k'o k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sho hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ shaˍ ca hkaˇ bon. Sho hpfuhˇ taˆ k'o, luˇ shaˆ yawˇ maˇ suhˍ tawˆ laˇ k'o, sho hk'e ve, sho hk'e ve, เหล็ก สังกะสี kaꞈ le, nickel k'oˆ ve kaꞈ, sho laiˉ ceuˬ naˉ sho caˉ daꞈ ve hk'e k'o, hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve. Chi hk'e k'ai chehˇ law mehˍ le. Awˬ hk'aˇ chi hk'e k'ai chehˇ ve law le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'aˆ k'ai tuˬ ceˇ le. Naˍ maˇ taˆ ve, naˍ maˇ taˆ ve a ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le, chi a ma te le k'oˆ k'o hk'e, luˇ shaˆ yawˇ a leh awˬ hk'e shu awˬ chawˇ maˇ te laˇ k'o, yawˇ teꞈ chehˇ kaꞈ shu a kaꞈ maˇ hawˇ hk'e k'oˆ chehˇ naˉ, yawˇ hawˇ g'a k'awꞈ ceh hawˇ a k'o hk'e k'oˆ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hk'aoˍ le sa taˇ teˇ hpaˍ ca g'aꞈ na law k'o, oˇ hk'e te a laˇ k'o hk'e, yawˇ kaꞈ maˇ hawˇ laˇ k'o le, chi yawˇ yaꞈ g'a ve teˇ g'uiˬ kaꞈ le. Hk'e k'o yawˇ chi chaw hpawˇ ve, yawˇ a nyi ma k'aw ve chaw a ceh, yawˇ hawˇ piˇ a k'o naˉ, awˬ chawˇ te daꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o hk'e, communist teˇ moˍ yoˬ le yawˇ. Hk'e k'o, communist hpawˇ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e, hehˆ paˍ lonˉ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ naˉ, laiˉ miˬ cawˬ ve le. Hehˉ paˍ hk'e ve, India oˇ ve a maˇ k'oˆ ve Iran hk'e ve le. Laiˉ ceuˬ naˉ เกาหลีเหนือ hk'e ve le. Chi teˇ moˍ hk'e k'o, yawˇ hui chi hk'e le ve ceh awˬ chawˇ k'awꞈ te daꞈ k'o naˉ ne hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ hk'e ประชาธิปไตย awˬ moˍ k'o nawˬ hui hk'aˇ nawˬ ceh te daꞈ, yawˇ hui leh awˬ hk'e awˬ chawˇ maˇ te laˇ law k'o, nawˬ hui kaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ yoˬ. Mawˇ teˇ ceuˬ le le hk'aˆ taˆ e tuˬ ve a k'oˆ chehˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui naˍ manˇ 130 dollar hk'e ceh ve kaꞈ le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ ve naˉ, Putin k'oˆ ve a, yawˇ k'oˆ leh chi hk'e le te k'ai k'o lehˬ, naˍ manˇ chi 300 dollar k'ai laˇ nawˬ hk'e te tuˬ le hk'e k'oˆ chehˇ mehˍ le yawˇ kaꞈ. Hk'e k'o chi kaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo ve pa haˉ lonˉ le, pa haˉ lonˉ le, g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le คณะรัฐมนตรี kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˆ taˉ leh le hpu diˬ teˇ diˬ teh aˉ ve ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bawˬ. Chaw mawˇ le a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve baꞈ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ le, suh ve teˇ yanˇ htaˇ le, suh htaˇ g'a ga daꞈ tuˬ ve hpu le, piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi งบประมาณ le jeˬ cheˆ teh aˉ ve 172 laˬ baꞈ ceˇ. Le chi ve lehˬ le ngaˬ hui กระทรวง le กระทรวงพัฒนา le สังคมและความมั่นคงของมนุษย์ hpawˇ ve htaꞈ le teh piˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ g'a nyi k'ai ve naˉ. Chi ve k'o peuˬ laˬ htaˇ k'o hk'e 2000 baꞈ hk'e g'a ve mehˍ le. 2000 baꞈ g'a ve chi teˇ hkui 3000 k'awꞈ taˆ e ve law le. Tawˇ pa haˉ law k'o chaw mawˇ teˇ g'aˇ suh laˇ k'o k'oˆ chehˇ ve, chaw mawˇ teˇ nawˬ nawˬ laˇ htaˇ g'a ve le. G'a g'a chehˇ a. Hk'e k'o hk'e oˇ ve hk'e nawˬ oˇ ve saˍ laˇ ka awˬ hk'aw le, saˍ laˇ ka awˬ hk'aw g'a caˉ daꞈ ve teˇ pawˆ pawˆ law k'o yawˇ ca yuˬ piˇ la law neˇ chi hk'e te piˇ k'o le. Teˇ kaꞈ teˇ a hpuiˇ teˇ a hpuiˇ te leh yuˬ piˇ kaꞈ cawˬ law le. Chi ngaˬ oˇ htaˇ nawˬ ve chaw kaꞈ caˉ daꞈ jaw leh hk'e k'o yawˇ ca yuˬ piˇ ve le. Tawˇ pa k'o a hpuiˇ สันทราย a hpuiˇ ดอยสะเก็ด hk'e yawˇ hpu yuˬ leh hk'e oˇ chaw suh law k'o ca yuˬ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui teˇ k'o lehˬ maˇ ca yuˬ piˇ law le. Nawˬ hui บัญชี hk'aw uiˍ kuiˬ laˇ ve naˉ yawˇ hui k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le chaw mawˇ teˇ g'aˇ suh ve law k'o 3000 baꞈ ga piˇ ve ceˇ le. Hk'aˬ hk'e ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ le k'oˆ k'o le yawˇ kaꞈ awˬ liˇ teh a ve cawˬ heˆ law mehˍ le. Chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ oˬ ve teˇ moˍ ceˇ le. Hk'e k'o Htaiˇ ve baˆ cawˬ ve naˉ, hk'e te leh chaw mawˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ k'o g'a oˬ yehˬ le. Chaw mawˇ hpehꞈ a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ภาษา hk'aˬ hk'e ve hpawˇ kaꞈ piˇ ve naˉ, tuˍ ve maˇ k'oˆ, tuˉ baˬ ve maˇ k'oˆ le, teˇ moˍ le le htaꞈ kaꞈ piˇ ve le. Hk'e k'o piˇ ve hpawˇ kaꞈ le, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ k'oˆ ve hk'e le le shehˆ hk'aˇ hk'e cawˬ ve law le. Yaˇ teˇ hpaˍ g'a ca caˉ daꞈ tuˬ ve awˉ lawˉ teˇ kaꞈ chaw le, ศาลากลางจังหวัด awˬ hk'aw lo le nawˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve yaꞈ sheh htaˇ le, หน่วยงานพัฒนาสังคม le, kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ca caˉ daꞈ ve ใบมรณะ le, suh ve liꞈ maꞈ tawˆ a ve leh le, yawˇ ve บัตรประชาชน เอกสาร ไทย ve naˉ, maˇ heˆ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เอกสารไทย leh le, yuˬ keu hpehꞈ ve law le. Hk'e te leh hpu loꞈ la kuiˬ le awˬ yanˇ tawˇ pa tuˬ awˬ yanˇ หมายเลขบัญชี teˇ hpaˍ g'a piˇ ve law le. Oˇ hk'e g'a te ve ceˇ. Chaw mawˇ suh ve teˇ g'aˇ caˉ daꞈ ve yawˇ cawˬ a ve le. Yawˇ ve ทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ g'uiˬ naˉ, chi teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ g'a yuˬ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ ใบมรณบัตร le, yawˇ oˇ ve a hpuiˇ cehˇ ve naˉ, oˇ ve chaw suh ve lehˬ maꞈ le. Oˇ hk'e ve kaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ yanˇ maˇ heˆ law k'o awˬ miˇ ma ve, maˇ heˆ law k'o hk'e awˬ hpawˇ ve le. Oˇ suh ve chaw yehˬ k'a awˬ hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ naˉ ne yawˇ oˇ ve hpu piˇ laˇ k'o hk'e k'awꞈ teˇ hk'aˇ oˇ keu laˇ tuˬ ve oˇ ve, oˇ ve g'a ca, g'a ca, g'a kaꞈ g'a shaˉ g'a htawnˍ piˇ ve naˉ ne le. Hk'e k'o, coˇ hk'e te la k'o hk'e shu oˇ laˇ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ law k'o hk'e chi hk'e te ve yoˬ. Tawˇ pa k'o nawˬ hui yawˇ na laˇ ve cawˬ ma. Nawˬ hui ca yuˬ la k'o สะดวก laˇ k'o maˇ oˬ ve maˇ สะดวก le. Teˇ hpu 2000 baꞈ ca yuˬ k'ai leh kaˇ naˍ maˇ hpfuhˇ kaꞈ 1500 k'awꞈ peuˬ k'o maˇ สะดวก ve. Hk'e k'o chi ve chi le yawˇ ca yuˬ e kuiˬ awˬ ti kaꞈ laiˉ kaꞈ cawˬ laˇ shaˍ chi hk'a beuꞈ le. Teˇ kaꞈ law k'o le nawˬ hui ca caˉ daꞈ e ve naˉ le a hpui kaꞈ hpehꞈ awˬ ceˇ สำนักงานเทศบาล ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ องค์การบริหารส่วนตำบล ceˇ chi ve awˬ hk'aw lo e kaꞈ shaˉ teˇ hpaˍ ca yuˬ keu piˇ hpehꞈ law le. Yoˬ, htaˇ chi hk'e g'a te k'o, le hk'e k'o chi kaꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o 3000 baꞈ piˇ k'ai ve ceˇ le peuˬ laˇ htaˇ 2000 g'a ve le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o maˇ shiˍ ve kaꞈ cawˬ ve hehˉ. Maˇ shiˍ ve a pa taw leh maˇ g'a yuˬ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ ngaˬ hui hk'aw k'oˆ chaw le. Hk'e k'o, Chi kaꞈ yawˇ awˬ yanˇ hk'aˬ mawˇ e k'oˆ a law le. Awˬ yanˇ tehꞈ a ve cawˬ ve law mehˍ le, chi kaꞈ hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw ceh ceˇ saˍ ca hkaˇ bawˬ. 10 hk'awꞈ suh k'ai awˬ hk'aw lehˬ taˇ ca k'awꞈ g'a ca le, g'a ca maˇ g'a le. Hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ lawn haˆ g'a ca te keu leh le, g'a ca caˉ daꞈ e ve ceˇ le, hkawꞈ ha pa awˬ hk'aw lo le. Nga jaˇ ve law k'o hk'e เทศบาล awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ kaꞈ hpehꞈ ve le. Hk'aw hk'oˆ law k'o awˬ pa taw le, awˬ pa taw mehˆ k'o เทศบาล k'o a tcuhˉ nyi ve naˉ neˇ hui a hk'e k'o, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o hk'e อำเภอ, shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law ศาลากลาง จังหวัด le. Hk'e k'o chi kaꞈ laiˉ g'aˇ law k'o maˇ shiˍ ve le, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve kaꞈ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ shiˍ ve le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ aˉ chi nyi a nyi leh a le chi kaꞈ le, ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve naˉ awˬ lawn k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ ve teˇ yanˇ le awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ngaˬ hui รัฐบาล le hpu diꞈ ehˉ tehˬ laˇ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ 300 baꞈ k'oˆ kaꞈ le, iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ vuiˬ taw piˇ g'a kaꞈ hk'e awˬ le saˍ ca hkaˇ bawˬ le. Suhˉ ve hpu teˇ g'uiˬ le. Kawˇ loꞈ k'oˍ kaꞈ vuiˬ g'a ve 300 baꞈ le pawˆ pawˆ ve teˇ moˍ law k'o. Hk'e k'o nawˬ สวัสดิการ k'oˆ ve leh ngaˬ kaꞈ chi sehˉ awˬ lawn daꞈ ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi hk'e cawˬ law awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chi awˬ hk'e, a yiˇ hk'a lehˬ maˇ te law k'oˆ ve, teˇ maˬ ภาษี maˇ tawˍ, nyiˇ maˬ พรบ maˇ te. พรบ leh ภาษี chi awˬ hk'aˬ ve a yiˇ uiˍ ve le k'o, nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ kaꞈ a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ teˇ ceuˬ ceh tiˉ te g'a law k'o, พรบ hk'a lehˬ te a mehˍ le. Nawˬ mawˬ htawꞈ awˬ piˍ dawˇ leh nawˬ kaˇ awˬ piˍ dawˇ leh maˇ te kaꞈ hpehꞈ hehˉ taˇ dawˇ. Laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ tawˆ la laˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo chi pa haˉ lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, พรบ maˇ cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e อุบัติเหตุ le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mawˬ htawꞈ paiˍ ve, kaˇ guˇ daꞈ e, mawˬ htawꞈ guˇ daꞈ e ve, yawˇ hk'aw yawˇ paiˍ ve, shu aꞈ guˇ e ve oˇ hk'e ca te laˇ law k'o, nawˬ leh awˬ hk'e พรบ maˇ cawˬ k'oˆ le, nawˬ ve mawˬ htawꞈ maˇ heˆ k'o kaˇ, teꞈ chiˉ พรบ maˇ cawˬ law k'o lehˬ, awˉ lawˉ te taw le haꞈ shaˉ hpu 30,000 baꞈ chi nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a tawˆ ve k'oˆ ve, maˇ yehˇ g'a. 30,000 baꞈ chi nawˬ ve hpu nawˬ g'a tawˆ ve. Hk'e te leh yehˇ peuˬ leh 30,000 baꞈ awˬ leuˉ htaˇ, baꞈ htaw k'awꞈ yehˇ hpehꞈ ve. Nawˬ baꞈ htaw cawˬ k'o baꞈ htaw k'awꞈ yehˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ 30,000 baꞈ awˉ lawˉ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a tawˆ ve. Hk'e k'o, peuˬ aˉ htaˇ nawˬ ve baꞈ htaw yehˇ ve naˉ mehˆ leh hk'e ประกันชีวิต yehˇ ve laˇ, ประกันชีวิต mehˆ ประกันสังคม, ประกันสังคม leh hk'e ข้าราชการ lo ข้าราชการ oˇ hk'e htaˇ k'awꞈ yehˇ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o nawˬ พรบ maˇ cawˬ law k'o oˇ hpu nawˬ g'a tawˆ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ พรบ cawˬ law k'o, พรบ cawˬ law k'o awˬ hk'e k'awꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ e kaꞈ hpehꞈ ve. K'awꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ e kaꞈ hpehꞈ ve. เอกชน kaꞈ hpehꞈ ve. Oˇ ve tawˇ pa law k'o hk'e shu, oˇ อุบัติเหตุ le, อุบัติเหตุ k'o, อุบัติเหตุ chi awˬ hk'e maˇ oˬ ve chi อุบัติเหตุ hpehꞈ k'o, awˬ pa พรบ teˇ g'uiˬ yawˇ kaˇ g'awˬ k'ai laˇ k'o ve. Hk'e k'o k'awꞈ teˇ hk'aˇ g'awˬ keu kaꞈ hpehꞈ ve. A ma te le k'oˆ k'o yawˇ กองทุน awˬ kaˬ lehˬ ve hpu diꞈ ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve oˇ ve tehꞈ ve. Yawˇ k'aw lawˉ tawˆ laˇ awˬ k'oˆ kaꞈ nawˬ ve oˇ ve พรบ yuˬ keu la k'oˆ laˇ k'o พรบ teˇ g'uiˬ เอกสาร k'awꞈ htaiˍ keu k'o, nawˬ maˇ cawˬ law k'o, oˇ ve yawˇ tawˆ laˇ ve kaꞈ nawˬ jehˇ k'awꞈ noꞈ hk'awꞈ la ve mehˍ. Yawˇ hk'e ve le. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e พรบ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ peuˬ laˬ htaˇ chi awˬ hk'e yawˇ kaˇ chi awˬ hk'e awˬ piˍ leh mawˬ htawꞈ awˬ piˍ leh teꞈ chiˉ meh haˉ ngaˬ teˇ kaꞈ maˇ k'ai aˉ hk'aw te leh heh hk'aw ceh k'ai k'o, hk'e yaꞈ k'aw aˉ k'aˉ awˬ le. Mawˬ htawꞈ ca guˇ daꞈ e ve oˇ hk'e te laˇ k'o maˇ k'awꞈ beuꞈ g'a. Hk'e k'o chaw suh kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a mehˍ le. Maˇ g'a. พรบ maˇ cawˬ k'o maˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o hk'e tawˇ pa k'o nawˬ ve mawˬ htawꞈ, nawˬ ve mawˬ htawꞈ พรบ maˇ cawˬ cawˬ e ve, ngaˬ ca g'awˆ tcuhˉ k'ai leh awˬ hk'e oˇ ca guˇ daꞈ e leh ngaˬ suh law k'o, ngaˬ suh law k'o hk'e shu พรบ na ve, พรบ cawˬ laˇ k'o maˇ cawˬ k'oˆ law k'o hk'e a shu ve mawˬ htawꞈ le k'oˆ k'o nawˬ ve k'oˆ k'o, nawˬ hkawˇ hpiˆ k'awꞈ cawˬ ve. A ma te le k'oˆ k'o nawˬ mawˬ htawꞈ chi พรบ maˇ tawˍ le. Nawˬ mawˬ htawꞈ พรบ maˇ tawˍ piˇ pa taw leh yawˇ g'awˆ tcuhˉ leh yawˇ suh pa taw nawˬ 30,000 baꞈ yawˇ g'a keu piˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ yaˇ chi peuˬ laˬ htaˇ k'o hk'e yawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi leh k'oˆ k'o le oˇ hk'e k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi คปภ k'oˆ laˇ ve le, คณะกรรมการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ k'oˆ oˇ teˇ moˍ jehˇ gaˬ awˬ lawn k'o lehˬ, shu maˇ yawˇ laˇ, shu maˇ yawˇ laˇ mehˍ le nawˬ hui aꞈ. Hk'e k'o nawˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e พรบ hk'a dehꞈ tawˍ. Teˇ g'aˇ law k'o ภาษี kaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ. ภาษี chi awˬ hk'e nawˬ maˇ tawˍ law k'o le, Maˇ tawˍ law k'o hk'e, teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ve ceh shu muiˉ la ve ceh le, hpa shiˉ maˇ tawˍ kaꞈ kaꞈ nyiˇ baꞈ maˇ muiˉ-oˬ. Hk'e k'o nawˬ leh awˬ hk'e neˉ hk'awꞈ ca k'awꞈ tawˍ e law k'o kaꞈ 20 baꞈ hk'e ceh muiˉ la ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ taˍ nuꞈ teˇ yuˬ g'a leh awˬ hk'e nawˬ hpa shiˉ maˇ tawˍ law k'o shehˆ awˉ lawˬ hk'e ceh yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ อุบัติเหตุ ca hpehꞈ laˇ k'o jaˇ ve, naˆ tsuhˇ hpfuhˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a keu ve k'oˆ laˇ gaˬ k'o le, nyiˇ shehˆ meunˍ gaˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ law k'o nyiˇ shehˆ meunˍ kaꞈ maˇ ca g'a mehˍ le. Ca hk'e bawˬ hk'e k'o tawˇ pa haˉ te k'o, อุบัติเหตุ ca hpehꞈ puiˉ law k'o le, neˇ hui hpu tawˆ tuˬ maˇ loˍ le, shehˆ meunˍ baꞈ maˇ loˍ, maˇ loˍ, maˇ loˍ, maˇ loˍ le. Shehˆ meunˍ baꞈ awˬ leuˉ g'a gu cawˇ law k'o le, nawˬ hui สวัสดิการ maˇ cawˬ k'oˆ ve k'awꞈ caˇ yehˇ k'ai ve le. Tawˇ pa haˉ te k'o baꞈ htaw cawˬ k'o baꞈ htaw geh k'awꞈ yehˇ k'ai ve le. Shehˆ meunˍ baꞈ awˬ leuˉ k'ai laˇ k'o le, baꞈ htaw cawˬ k'o baꞈ htaw yehˇ ve, maˇ k'oˆ le, ประกันสังคม cawˬ k'o ประกันสังคม, ข้าราชการ k'o ข้าราชการ. Hk'e k'o tawˇ pa haˉ te leh mawˬ htawꞈ kaˇ พรบ maˇ cawˬ ve law k'o leh shehˆ meunˍ baꞈ chi lehˬ le, nawˬ teˇ g'a tawˆ ve, shehˆ meunˍ baꞈ nawˬ g'a tawˆ ve hk'a peu-eˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve chaw อุบัติเหตุ k'oˆ ve chaw le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ law le, mawˬ htawꞈ kaˇ, mawˬ htawꞈ kaˇ tcuhˇ ve teˇ pawˆ le le cawˬ ve teˇ hkeh le le kaꞈ le, พรบ chi hk'a dehꞈ caˉ cawˇ law mehˍ le. Teˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Ponˬ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi, mawˬ htawꞈ tcuhˇ leh awˬ hk'e พรบ maˇ cawˬ cawˬ teˇ hkeh tcuhˇ k'ai law. อุบัติเหตุ pfuhˇ leh awˬ hk'e yawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ g'a zuhꞈ e ve naˉ, g'a zuhꞈ e leh awˬ hk'e, awˬ viˉ nyi chi awˬ hk'e พรบ oˇ, พรบ cawˬ ve teˇ hkeh k'awꞈ yuˬ piˇ law k'oˆ ma. Hk'e te leh พรบ paˍ ka paˉ-oˬ ve chaw teˇ pawˆ yawˇ ca k'awꞈ chaꞈ nyi la ve le. Hk'e k'o nawˬ mawˬ htawꞈ chi a maˇ te pfuhˇ haˉ kaꞈ maˇ tawˍ k'awꞈ k'oˆ ve naˉ. Nawˬ chi te ve maˇ hteˇ law mehˍ. Nawˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te k'o law k'o awˬ hk'e, nawˬ leh awˬ hk'e mawˬ htawꞈ พรบ maˇ te te kaꞈ te a ve k'oˆ leh chi hk'e te law k'o, nawˬ a shu k'awꞈ muiˉ ca k'o naˉ nyi le, shu heˍ caˇ hk'awˇ caˇ law k'o shu g'aꞈ chaˍ ve k'oˆ gaˇ naˉ le, k'awꞈ g'aꞈ chaˍ leh hk'e htawnˍ hk'aw yuˬ keu a k'oˆ ve, htawnˍ hk'aw maˇ k'awꞈ te law k'o g'a suhˉ jehˬ leh, shaˉ jehˬ leh, suhˉ jehˬ leh hk'e, suhˉ g'a taˆ leh awˬ hk'e, hpu awˬ leuˉ shu nawˬ k'awꞈ muiˉ caˇ ve naˉ, a ma te le k'o nawˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te ve k'oˆ leh le. Hk'e k'o chi hk'e ve teˇ kaꞈ shu teˇ pawˆ pawˆ law k'o hk'e บริษัท teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o yawˇ maˇ yawˇ mehˍ le. G'aꞈ chaˍ ve yaꞈ hk'aˇ บริษัท teˇ kaꞈ kaꞈ teˇ k'o maˇ g'aꞈ chaˍ naˉ le, chi ma ma le. Maˇ g'aꞈ chaˍ teˇ k'o daꞈ ve le, g'aꞈ chaˍ laˇ awˬ pa haˉ cawˬ ve. Hk'e k'o chi ve teˇ maˬ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ngaˬ hui พรบ le, พรบ mawˬ htawꞈ maˇ k'oˆ le, kaˇ maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve, ngaˬ hui baꞈ htaw yehˇ ve awˬ hk'aw lo chi, baꞈ htaw yehˇ ve le tawˇ pa haˉ law k'o awˬ hk'e, meh ehˉ chehˇ leh chaw ciˉ mehˍ shuˍ laˬ ve, meh ehˉ leh chehˇ leh chaw ciˉ mehˍ shuˍ laˬ ve chi awˬ hk'e tawˇ pa haˉ law k'o, meh ehˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ yawˇ saiˉ htoˇ leh awˬ hk'e, awˬ hk'e, nawˬ mawˇ ciˉ mehˍ g'a k'ai ve law, chi teˇ hk'aˇ awˬ hkui awˬ hk'aˇ maˇ lawꞈ leh ciˉ mehˍ g'a ca gu ve law k'oˆ laˇ k'o, oˇ kaˇ g'awˬ laˬ teˇ kaꞈ nawˬ hpu tawˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ suhˍ ve pa taw hpu g'a tawˆ ve ce laiˉ g'aˇ le. Teˇ hinˉ g'a tawˆ paˍ cawˬ, nyiˇ hinˉ g'a tawˆ paˍ kaꞈ cawˬ. Oˇ ve chi awˬ hk'e รถฉุกเฉิน chi awˬ shu a hk'e liˇ suˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve hpu tawˆ tuˬ maˇ loˍ naˉ. Hk'e k'o nawˬ tawˆ pa haˉ leh awˬ tehˬ tehˬ law k'o, naˆ hk'awˇ hpiˇ awˬ ca zuhꞈ la leh, nawˬ k'awꞈ gu na eˉ leh hk'e aˉ hk'aw k'oꞈ k'oꞈ e gaˇ ve, aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e gaˇ la saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ tawˆ e loˬ k'oˆ laˇ ve naˉ. Leh nawˬ k'oꞈ e kaꞈ, kaˇ hpfuhˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ k'o hk'e, nawˬ paˇ awˬ kaˇ yaꞈ la ve law leh nawˬ ve kaˇ k'awꞈ k'oꞈ e kaꞈ hpehꞈ ve, hpu keu tuˬ maˇ loˍ. Hk'e k'o yawˇ g'a k'oˆ piˇ, ngaˬ k'oꞈ e kaꞈ maˇ gaˬ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ leh le. Hk'e k'o nawˬ ve kaˇ paˇ yaꞈ la ve a ciˉ k'oˆ daꞈ laˇ k'oˆ leh le. Hk'e k'o chi teˇ g'uiˬ chi nawˬ hpu keu tuˬ maˇ loˍ k'o naˉ, nawˬ a ma te le k'o nawˬ บัตรทอง cawˬ ve, maˇ heˆ law k'o nawˬ ประกันสังคม cawˬ ve chi hk'e chaw teˇ moˍ naˉ nyi le. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi oˇ kaˇ g'aꞈ paˍ teˇ g'uiˬ nawˬ chi hk'e te laˬ ve nawˬ hpu g'a keu mehˍ k'o, oˇ hk'e teˇ k'o nawˬ maˇ peuˬ tuˬ loˍ le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chi, ngaˬ hui leh ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ tawˇ pa law k'o maˇ naˬ caˇ jaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ yaꞈ la gaˇ ve oˇ hk'e law k'o, oˇ ve law k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a tawˆ ve, oˇ hk'e ve le. Saˍ laꞈ g'oˍ yaꞈ la k'oˆ laˇ k'o maˇ peuˬ ve naˉ maˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ laˬ gaˇ leh lawˬ laˬ ve law k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ g'a tawˆ k'oˆ ve naˉ le. Awˬ hk'e le chi kaꞈ ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn naˉ le, laiˉ pawˆ law k'o maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a le. Laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a keu cawˇ kaꞈ g'a keu ve naˉ le, maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le. Maˇ g'a keu cawˇ g'a k'awꞈ keu, awˬ hpu g'a k'awꞈ keu baˬ ve naˉ, awˬ chi g'a vuiˬ caˇ tuˬ ve kaꞈ nawˬ ceh keu baˬ g'a vuiˬ caˇ cawˇ kaꞈ le. Hk'e k'o, shaˍ caˬ hkaˇ bon le yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ comment laˬ taˍ ve htaꞈ awˬ lawn g'awˬ loˬ le. Le hpawˇ ve cawˇ nyi le. Oˇ, nawˬ hpaˍ dawˬ k'aw leh yaꞈ puiˉ yawˇ naˍ baꞈ teˇ g'aˇ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ bon le, bon kaꞈ dawˇ kaꞈ di kaꞈ le, teˇ g'aˇ le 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 awˬ ha feu laˇ ve kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon g'a mehˍ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha nyi ma suhˍ awˬ feu laˇ kaꞈ hk'e k'o, chaˆ leh hk'aˇ ceh le. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Hk'e g'a ga chehˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, Sonia maˇ k'oˆ le, meuꞈ keu shiˍ awˬ ha feu laˇ ve caˍ laˇ maˇ k'oˆ le, Sonia maˇ k'oˆ bon teˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ ve mehˍ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha feu laˇ laꞈ naw awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. ขอบคุณมากนะครับ ฝนไม่ตกครับผม ceh le, bon k'oˆ leh, bon ni daˇ k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceh le. Hpu shiˍ kaꞈ laꞈ ma puiˍ juˇ taˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Laˇ taˍ na hkuˇ na hpaw saˍ baꞈ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw jaˇ mehˍ, awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ mehˍ ceh le, awˬ bon g'a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ponˬ daꞈ jaˇ ceh le, bon k'oˆ leh, chaˇ daꞈ k'oˆ leh, บ้านหนองไผ่ ยายดูอยู่ครับ ceh le, ยายดูอยู่ k'oˆ law ma le hk'aˆ maˇ cawˬ. Oˇ hkiˉ liˇ maˬ yawˇ shu kaꞈ nyi chehˇ ve ceh le, yawˇ shu kaꞈ hk'aˬ shehˍ yawˇ shu ceh mehˍ le. Naˆ uiˍ caˬ yiˉ kaꞈ teˇ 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 feu laˇ ve law awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yawˇ chaˆ chai kaꞈ le, chaˆ chai paw hkuˇ kaꞈ สวัสดีครับ ceh le. Hk'e k'o hk'e awˬ kaˍ nu teˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ law le. Mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ shehˍ laˬ mawˬ ceh, nawˬ hpaˇ dawˬ k'aw leh le nawˬ hui kiˬ liˇ hpawˇ hk'e te leh maˇ laˬ-oˬ ceh mehˍ le. Naˇ htawˇ Laˇ huˍ kaꞈ teˇ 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 feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Naˇ yawˬ laˆ shehˍ kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ leh maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le awˬ yanˇ peuˬ hui law ceh shaˍ caˬ hkaˇ bon. Yaꞈ sheh chaw mawˇ ve awˬ k'oˆ ve hehˉ le. Nyi hiˉ shehˍ iˉ baꞈ g'a ve a le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment leh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Facebook hpawˇ hpaw g'aw dawˇ leh g'a nyiˉ keu laˇ leh teˇ maˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ mawˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ g'a ga comment leh le bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chehˇ daꞈ k'ai sheˍ le. A ma te le k'o, ngaˬ nyi a chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ca chehˇ keu toˇ law k'o shu, ngaˬ nyi g'aˇ ve hpeꞈ kaꞈ k'awꞈ hoˆ a k'awꞈ k'oˆ laˇ ve law le. Maˇ k'awꞈ hpehꞈ law le. Hk'e k'o, k'oˆ gaˇ ve nawˬ nyi g'aˇ ceh te leh nawˬ nyi g'aˇ shu a ca chehˇ toˇ leh shu a nyi tcuh ve law hk'e k'awꞈ k'oˆ k'ai ve law le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi pa taw leh awˬ hk'e shu maˇ g'a hoˆ baˬ laˇ tuˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve hpeꞈ Facebook maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le awˬ bon te leh awˬ hk'e loꞈ la awˬ lawn k'o hk'e กดไลค์ กดแชร์ le, กดติดตาม g'a ga te laˇ le. Hk'e k'o hk'e, oˇ hk'e te laˇ law k'o ngaˬ nyi g'aˇ kaꞈ awˬ g'aˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o hk'e ngaˬ nyi g'aˇ kaꞈ g'a ca leh ca maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon g'a ve naˉ le awˬ lawn k'o, ca hpfuhˆ maˇ mawˬ ve le. Chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon tehꞈ tehꞈ ve leh le. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon leh Laˇ huˍ yaˇ maˇ ga daꞈ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a yiˇ maˇ te daꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui a shu awˬ pon a yiˇ ca k'awꞈ te tuˬ loˍ ve le le. Chi pa taw leh ngaˬ nyi g'aˇ kaꞈ รายการ chi teˇ maˬ chaw daꞈ ve awˬ bon g'a ve a mawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e te tawˆ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Teˇ nyi le le tanˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi leh awˬ hk'e suhˉ peuˬ ngaˇ nyi awˬ hk'aw lo hk'a leh te laˇ chehˇ ve chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ leuˉ piˇ le, กดไลค์ กดแชร์ g'a te laˇ tuˬ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ nyi g'aˇ kaꞈ awˬ bon g'a teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e nawˬ hui leh awˬ hk'e awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ shuˍ shu kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon g'a piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e chi hk'e te lawˬ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ hk'e g'a ga nyi laˇ ve awˬ chawˇ g'a te laˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hk'a shuˍ shuˍ te leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve g'aw te leh awˬ hk'e yawˇ laꞈ sheh g'a k'awꞈ htawˇ keu leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ meuꞈ keu kaꞈ nyiˇ g'aˇ feu laˇ ve le awˬ bon jaˇ le. Meuꞈ keu suhˍ kaꞈ le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veuˇ laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ lawn lehˬ chi ma e ceh tiˉ yoˬ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Shawˉ naˍ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ k'awꞈ lo g'aꞈ mi la piˇ le. Teˇ yanˇ.